Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, uas cov uas nyob rau teb chaws Viaj Nam thiab cov nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, txhua lub teb chaws uas muaj peb cov Hmoob nyob qhov txhia qhov chaw. Lub sij hawm no ces kuv yuav los mus tham txog kev xov xwm nyob rau hauv teb chaws Viaj Nam ua ntej. Tom qab ntawd kuv mam rov qab los tham txog xov xwm nyob rau teb chaws Nplog. Mus rau teb chaws Thaib, teb chaws Amelikas los kuj tsis muaj xov xwm dab tsi ntau thiab. Nyob rau teb chaws Viaj Nam tam sim no no ces nws kuj muaj xov xwm ntau yam ntau tsav kub kub kawg nkaus nyob rau hauv peb teb chaws Viaj Nam. Vim li cas nyob rau teb chaws Viaj Nam muaj kev xov xwm kub yog dab tsi? Nyob rau teb chaws Viaj Nam no ces tam sim no mus lawm yav tom ntej nyob rau hauv nom tswv koom sam Viaj Nam ces nws tau tsim ib tsab cai yuav los mus khoo tej xe maiv yog peb hu tias cov xe maiv lossis cov xe mus taus uas peb tsav tsav mus ua liaj ua teb tej, cov ntawd ces yuav raug khuaj tag nrho no na. Txij li lub xiab 1 hli 7 2024 no mus ces nyob rau teb chaws Viaj Nam ces nom tswv yuav los mus pib tsim txoj cai ntawd coj los mus khoo cov xe mus taus uas peb tsav tsav mus ua liaj ua teb. Tam sim no mas yuav khwv tiag tiag cov kwv tij, tsis xav caij tsheb los mus tsis taus ko taw, yog xav caij tsheb ces tam sim no no ces peb tej xe maiv no ces yuav raug khuaj ib yam nkaus li cov tsheb loj zoo li kuv lub no na. Yuav raug khuaj xyuas thiab yuav tau mus rau hauv nom tswv khuaj xyuas los mus rau ntawm cov kws ntawm hauv lub maiv uas peb tau tsaim cov roj sa no yog cov roj sa, nws tau dub lossis tau ncho pa cov tsheb no ces lawv yuav khuaj xyuas cov ntawd, mas yuav ua rau pej xeem sawv daws yuav ntxhov thiab. Ib lub xe maiv peb yuav los no ces lub xe maiv nws tsis yog hais tias yuav ua tau ib yam dab tsi hauj lwm tseem ceeb rau peb thiab yuav nrhiav tau nyiaj rau peb, tsuas yog pab tau peb mus kev taw thiab pab rau peb mus ua noj haus pem liaj pem teb xwb. Tiam sis tam sim no yog raug khuaj li ntawd lauj no ces peb tej tsheb maiv raug khuaj li ntawd ces peb yuav raug poob nyiaj na. Yog tias peb tsis mus khuaj no ces lawv ntes tau no ces tas npluaj lossis zau thoo, peb hu nyob laj lus nyob laj tias zau thoo no yog lawv ntes tau ces yuav raug nplua nyiaj, ces peb yuav raug poob nyiaj lawm. Ces nyuaj tiag tiag li kwv tij, muab hais los rau lub teb chaws Viaj Nam no mas thaum no muaj ntau tsav ntau yam kev cai nruj zuj zus tuaj, ces yuav ua rau pej xeem yuav ntxhov siab. Mus saib rau tom TikTok tom Facebook mas nyob laj mas kuj los mus tias hais kawg thiab na, nyob laj kuj tsis txaus siab txog tej zaj no thiab. Vim cov xe maiv no nws yog cov xe maiv kws peb tsuas yog caij mus ua liaj ua teb thiab mus saib xyuas kwv tij neej tsa xwb, pab tsis tau peb ib yam dab tsi nrhiav tau ib lub nyiaj los. Yog peb pej xeem peb sib txeev nrhiav nyiaj coj los ntsaws rau hauv peb lub tsheb no, qhov ib yog roj, qhov thib ob yog tias tseem yuav mus khuaj li ntawd thiab no ces nws poob nyiaj ntau heev rau peb tej cuab yeej cuab tam uas peb siv rau hauv peb lub cuab lub yig lub neej. Mas qhov no yog ib qho kws teeb meem yuav ntxhov nyob rau hauv teb chaws Viaj Nam tam sim no mus lawm yav tom ntej. Tshuav txog ntawm kev xwm txheej nyob rau hauv teb chaws Nplog no ces kuv kuj pom tau hais tias nyob rau lub teb chaws Nplog, Suav tab tom tuaj nyob rau hauv lub teb chaws Nplog, tab tom tuaj tsim kev kub ntxhov lossis tuaj nyob rau teb chaws Nplog tuaj ua laj ua luam. Tam sim no lauj, peb cov Hmoob ces nyob rau pem toj siab lossis nyob rau hauv nroog los mus rau cov ntxhais no ces tab tom mus deev Suav, tab tom mus ua nkauj ua nraug, mus sib daj sib deev nrog haiv neeg Suav. Kuv qhia rau peb cov Hmoob na, puag thaum yav thaum ntej dhau plaub tsib txhiab tiam dhau los, Suav yog peb ib tug yeeb ncuab loj kawg nkaus nyob rau ntawm peb tsev neeg Hmoob, uas muab peb tsev neeg Hmoob txov tua, peb thiaj khiav tawm tawg rog los rau lub teb chaws Viaj Nam thiab teb chaws Nplog. Tam sim no peb los nyob rau cov teb chaws no vam meej zuj zus lawm, Suav yuav raws qab rov qab tuaj, yuav tuaj deev peb tej ntxhais, yuav tuaj yuav peb tej ntxhais mus ua poj niam, yuav rov mus yug me nyuam rau Suav. Tom qab ntawd ces cov me nyuam ntawd loj tuaj ces nws yuav rov qab txov peb tsev neeg ib yam li luag hais tias qaib rov qab tom qaib dua xwb. Yog li ntawd ces peb cov laus uas nyob rau lub teb chaws Nplog na, peb yuav tsum tau xyuam xim thiab qhia peb tej me ntxhais txhob tseg coj mus nrog Suav sib daj sib deev mus ua nkauj ua nraug. Nyob rau teb chaws Viaj Nam no ces tam sim no tseem muaj ib co niam tsev los mus giới thiệu lossis los mus ceeb toom rau saum YouTube tom TikTok thiab Suav yuav tuaj yuav cov ntxhais Hmoob nyob rau teb chaws Viaj Nam thiab. Mas muaj ib co neeg tseem yuav nrhiav cov ntxhais ntawd mus muag rau Suav ua poj niam thiab. No mas, qhov no mas peb cov Hmoob no peb yuav tsum tau xyuam xim na. Peb tsis xyuam xim no ces thaum kawg teeb meem yuav tuaj raug rau peb, raug rau koj tus uas tau giới thiệu cov Suav tuaj yuav peb cov ntxhais Hmoob. Qhov ntawd zoo nkaus ib yam li koj kuj yog ib tug neeg uas yuav muag tib neeg thiab ntag os, ces koj thiaj li tiab taib lossis thiaj li tuav tes nrog Suav, koom tes nrog Suav ces thiaj li tuaj hais peb cov ntxhais, cov niam tsev, cov uas tsis muaj txiv, cov poj nrauj poj ntsuam mus yuav Suav. Mas qhov no yog ib qho phem qias kawg nkaus rau peb tsev neeg Hmoob na. Peb cov Hmoob uas nyob rau teb chaws Nplog, cov ntxhais Hmoob los tam sim no nyuam qhuav 13 14 xyoo xwb, twb mus ua nkauj ua nraug, mus sib daj sib deev nrog Suav. Cov niam tsev uas ib ob tug me nyuam tseem nrauj tej txiv mus ua nkauj ua nraug nrog Suav thiab. Mas qhov no yog ib qho uas kev phem kev qias huam loj zuj zus tuaj mus kis rau peb tsev neeg Hmoob zuj zus. Nej mus saib rau lwm haiv neeg, luag tsis ua li ntawd os, luag yuav tus ntse, luag yuav tus neeg ua nom ua tswv kom pab tau lub teb chaws, kom pab tau luag haiv neeg ntse, pab tau luag niam luag txiv kom muaj nyiaj txiag. Tab sis peb yog Hmoob peb tsuas pom tias Suav nplua nuj muaj nyiaj, ces cia li mus tham Suav, cia li mus yuav Suav, mus txog thaum kawg Suav muab ntaus thiab ncaws. Tus quaj li cas los muaj, tus yuav nrhiav kev rov qab los nrhiav niam nrhiav txiv los nrhiav tsis tau. Tseem hu rau peb cov uas nyob rau hauv teb chaws, nyob rau hauv vaj hauv tsev kom mus pab thiab. Txog thaum yus mus ne, leej twg pab yus mus? Tiam sis thaum yus ntsib kev txom nyem ne, yus mam ho quaj hu kom cov hauv tsev rov qab mus pab yus. Qhov no yog ib qho teeb meem rau ntawm peb cov ntxhais Hmoob. Peb yog ntxhais Hmoob tam sim no, peb tsis tsim txiaj, peb tsis mloog niam txiv lus, tsis mloog niam txiv hais, peb mus ua ywj siab ywj ntsws, mus ua li dev li npua. Tej ntawd ces yog qhov uas teeb meem loj rau ntawm peb cov ntxhais Hmoob, thiab qhov tseem ceeb yog nyob rau ntawm peb cov niam txiv laus. Peb niam txiv laus los peb kuj tsis qhia tej ntxhais loj hlob tuaj, peb tsis qhia kom lawv tsim txiaj. Muab hais los nyob rau lub teb chaws Nplog no mas, peb cov Hmoob no mas tseem coj ib txoj kev cai uas qub qub thaum ub na yog, tseem coj ib txoj kev cai qub qub thaum ub. Tej txiv neej tej paub muaj txiv muaj poj niam lossis tsis muaj, tuaj txog hauv peb tej vaj tej tsev ces peb kuj tsis nug tias puas tau muaj poj niam lossis puas tau muaj neej lawm, tuaj nrog peb tej ntxhais tham puas tau muaj poj niam me nyuam, peb kuj tsis nug li ntawd thiab. Ces ces peb kuj cia nrog peb cov ntxhais tham sib daj sib deev. Ua li ntawd nws tsis zoo rau peb tsev neeg Hmoob. Peb yog tib neeg peb tsis yog tsiaj, peb yuav tsum zeem tswv thiab. Peb tsis txhob tias zoo li tej niag aub tom tej es tshov twg twb twg, tshov twg ces nce twg, qhov no ces peb zoo nkaus cov niag tsiaj lawm, zoo nkaus li tsis muaj kev cai coj lawm. Yog coj li ntawd mus xwb lauj no ces peb lub neej tom qab yuav liam sim, yuav puas tsuaj, yuav puas ntsoog. Txhua tus qhia ntau thiab ntau, hais ntau thiab ntau los nws txeev ua nws li lawm. Ua tib zoo ceev faj ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tsis tas li ntawd los peb tseem yuav xav tias mus yuav Suav ces yuav tau zoo, mus yuav Amelikas los yuav tau zoo. Nyob lub teb chaws twg yog koj mus yuav ua niam ua txiv tsis ua cas, yuav haiv neeg twg tsis ua cas, tiam sis yuav tsum ua kom nws muaj qhov kws tsheej niam tsheej txiv. Luag muab nej deev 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 txhia chaw tej piam tag, thaum ntawd tsis zoo nuj nqis dab tsi rau peb tsev neeg Hmoob, peb cov ntxhais Hmoob. Txog thaum kawg quaj luj les rov qab los, ces ua rau peb niam peb txiv yuav poob ntsej muag, tseem nqa tej niag plab me nyuam los thiab. Li ntawd mas puas khwv na kwv tij? Tej ntawd khwv kawg nkaus li na. Hais rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob cov uas nyob rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib los peb yuav tsum cob qhia peb tej ntxhais tej me nyuam kom ua lub neej kom tsim txiaj. Tsis txhob cia coj mus laib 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 mus ua ua ces txog tom kawg kis mob kis nkeeg, kis luj kis lees los kis rau txhua tus thiab. Tej no ces luag nqa kab mob tuaj rau yus xwb os. Luag tsis yog tias tuaj yuav yus es tuaj ua kom tsheej neeg, luag nqa kab mob kev nkeeg kas cees tuaj rau yus ris xwb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws tu siab ntau nyob rau ntawm peb tsev neeg Hmoob, peb pluag, peb txom nyem los txom nyem qhov ncaj qhov ncees. Peb txhob txom nyem mus rau qhov kws tsis ncaj tsis ncees. Yog txom nyem mus rau qhov tsis ncaj tsis ncees ces txog tom kawg peb tseem haj yam yuav txom nyem ntxiv thiab. Yog li ntawd ces hais rau peb ib tsoom sawv daws kom peb nyias yuav tsum tau xyuam xim nyias. Cov neeg Suav luag muaj lub hlwb hau ntse, luag yuav txhob txwm tuaj yuav poj niam, txhob txwm tuaj yuav yus tej ntxhais mus ua luag tus, txog tom kawg luag yuav ntxeev yus lub teb chaws, luag yuav ntxeev yus, luag yuav txeeb yus txhua yam. Vim yog luag haiv neeg luag ntse na yog, ces luag yuav ua li cas twb tau. Lub sij hawm no ces kuv tsuas los ceeb toom li no thiab los hais li no rau peb tsev neeg Hmoob kom peb sawv daws yuav tsum tau xyuam xim. Peb pluag, pluag ncaj pluag ncees, txom nyem ncaj txom nyem ncees, txhob cia peb tej ntxhais mus lau luag nyiaj luag txiaj, txhob cia peb tej ntxhais mus dag luag lub dag lub zog noj.